Bom sung sing bom phuni bo. Ta chong. Oh. Chong. Oh. Okay. To aphrangsi pherangke atum aphan nangchorolo. Nangtum aphan tongsekot pen kehang pu sami nangtum apor nelitum along abang pen nangchipidun apot nangtum nangchorolo. Nelitum pini press meet kehang nangkok athe ke lahelo. Kedamtang arni mate tarik 31 arni BJP a-party pen isi press meet kangni do. Laichan Engleng spokesman pen danglok kadokave atum kangni do. So halaso ahut alanglitum APHLC aphan anung no kijo alamthe aputhak nelitum pini lamvoi kipiji aphansi nelitum labangso press meet abang ke nelitum nangtum aphan nangchophalo. Nelitum tarik 30 arni APHLC a-party pen press meet pidunlo. Halaso press meet along nelitum council keja atum aphan kachiningri alamthe lapen rat aphan klardak alamthe kipi pen ajoksi alanglitum aning keduk chepaklang ason atumi alangtum press meet kangni abang ke. Lasi Laichan Engleng akehai aphan nelitum nangtum media hoi pen lamvoi kipiji alamthe ke lapu henlo. Laichan Engleng alangli ningjelo je ilitum alongri ke Sixth Schedule alongri, lake ahok lo pusi alangli ningjelo. Lake alangli methang angho pensi ningjelo, lake Sixth Schedule alongri puke. Kedamtang arni alangtum Sixth Schedule alam ningje ingtungte lapen ningje ahe sita non ke APHLC a-party atum rat aphan Sixth Schedule ajakong alam than-olo lapen alang chinilo, lapusi alangtum ta non ke Sixth Schedule alam abang ke ningjelo, mesenlo lake. Lasi labangso along alangli kaningje lapu henlo, kechengsi abang ke non la purthimi akemang rat aphan longle apatta akejoi pen kipiji pu alam along. Si alangli ningjelo, Karbi Anglong arat ke Karbi atum ke dukpikpik, maximum keduk saide pu alangli ningjelo. Laso pen ajok alanglitum methang alongle apatta kacheselamji aphan ajakong avedetlo. Latum office akhorcha kedam kevang aphan latum along ajakong avedet pen ajoksi non ke sorkar pen kerapji aphan akejoi apatta non ke kipiji aphansi Team Karbi Anglong manchestiklo sita APHLC a-party atum ke nangkhamkhedun pusi alang akoi nangpilo. Labangso alam aputhak ilitum langdam sinang. Alangli methang kaningjelo, maximum a-Karbi atum keduk saide pu. Ihinat abang ke alangtum ningje tholo, Karbi Anglong ke develop piklo. Sita lake alangli lamthe pen ajok sita ke klangdaklo, Karbi Anglong ke kachingthur amu ke avelang. Athe maximum a-Karbi keduk saide pu alangli methang masi ningjedaklo. Lake nelitum APHLC pen arnivang kehangkong lahelo, Karbi Anglong ke chingthurthe. Corruption keplengset pen ajok ladak Karbi atum dukpikpik pu nelitum ke rat aphan thanbomlo. Non ke alangli methang mata hakhi pidetlo ke. Je maximum a-Karbi atum amethang alongle apatta anta kachiklemji aphan, kachepalongji aphan ajakong avedet. Lake kachingthur angthek kali lake. Alangli ta lake ningjedaklo. Lasi alangli puthulo, laso longle apatta nelitum keronji aphansi chesiklo pu. Akejoi pen kipi pu. Langdam sinang, laso apatta akejoi pen alangtum kipi, labangso a-word ka-use adi. Non akejoi pensi kipi, kopilo? Circle office along kedamtang arni ke patta kachojor lok ma? Circle office along patta kejor pu nelitum arjulongle pinlang. Non ke akejoi pulo tangte aphrang ke kejor lok pu alam lo. Circle office along neli patta kejor pu arjulonglang, la ARO atum aphan la anong pijun tabri. BJP sorkar atum anong pijun tabri. Athe neli methang mata dak patta longlo, neli akejoi pensi patta kelong. Komane aphan amondol atum patta kachojor abang arjulonglang sita. Non ateng pulo tangte joijoi pen alanglitum patta kejor asai klempiklo. Laso pen apotsi non ke patta kejoi pu alam alangtum ningje. Lapen ithelam ko langdam sinang. Laso patta pidet aphi La premium lake khajana ke chitubom nai. Isi pen langdamlote lake akejoi kali. Lake akejoi kali, ke premium chitubom nai. Athe kedamtang hala ilitum secretary ta ningjelo, patta pen akhajana kelong more than 5 kuti suse pu kelong. Lahai ke khajana kelong pen atangka lo ke lake. Lasi akejoi kali, lasi akejoi pu rat aphan than thap nangne lake. Lalo nelitum kipu angtung ke. Lapen number hini abang ke alangtum pulo. APHLC atum Sixth Schedule si kehang ma, mate Hemprek si kehang, rat aphan than dak thap. Karbi Anglong arat ke chini pamelo. APHLC aparty pen klardaklo, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejorsi aron selam nangji, Sixth Schedule pangtangsi Hemprek Autonomous State pelongvek nangji pusi rat aphan thandaklo. Halabangso alam rat atum nang-arjusi nangchinidunsi, APHLC aparty halo ahok aparty lo pu nangkroidunsi, kedamtang MP election ahut a-result nelitum mesen longlo ke ante. Karbi Anglong homosti 26 angbong pen homosti throk ke haidetlo ke nelitum solid pensi. Dima Hasao pen langdam mate homosti 10 atum haidetlo ke. Lake kachipindak pu alam kalilo, lake rat akanghon kelong pen ajoksi, ahok alam kachini pen ajoksi nelitum aphan nang support lake. Nelitum kachonam pen nelitum aphan vote nangjokdun lapu kali. Lapen alangtum ningje thulang. APHLC party atum nonke rally dam ta rat ave pu. May 23 arni MP election tebok her ahut Gobos field along rat nangkacheto alangli theklonglo lake. Ta theklongle te song alangli cheparjang le. Halaso ahut suri suri hajar hajar amuluk dam nangkachetong, nelitum tangka sekai si pilongle. Nelitum Orunodoi amen pen le kehang kali, job card amen pen le kehang kali, ration card amen pen le kehang kali nelitum. Rat, inglong arat jok nangji, Hemprek pelong nangji, Sixth Schedule aron ateng pen kengkam chejor nangji pu lahaihui alam rat atum karju keding pen apotsi kevang. La BJP aparty atum konatne rat pangrumji pulote Orunodoi amen pen, job card amen pen, lake nelitum theklongbomlo. Lasi nelitum alangliphan kipu angtung lahelo. APHLC aparty atum a-rally along rat ave pu keningje ke pachobai alamlo lake. Non kevangji arni prapjin pen itum isi amei thedung thek dolo dothuji. Laso nanglangdunnon, rat do ma ave ma. Lake ahok alamlo. Lapen isi alam ko alangliphan keboi kangtung, alangliphan keboi kangtung lahelo. Alanglitum pulo je J.I. Kathar ke mumchai atum aphan longle chojordet pu. Alangli kosonsi akoi kipilo. Kedamtang arni, 26 July arni, CM akehai pen nelitum APHLC aparty aphan dak council along nanghanglo. Binam alam aputhak kachingki chehangji aphan. Halaso ahut nelitum APHLC aparty pen chetongdunlo lapen neli methang mata sojong rakdun koson. Amatsi CM akehai abangsi nelitum aphan nangkarju. Kosonlo J.I. Kathar ke hala Muslim atum aphan longle chojordet pu alam ke nangkarju. Amatsi nelitum aphan lam koi pidunlo. O sir, J.I. Kathar akehai longle jor longle. Halabangso longle apot non MP election kethur ahut kadokave chinglo property asset pu kechepaklang nangdo. Halaso property asset kechepaklang ahut haladak alongle akhajana ta latest ketu tang akhajana ta non do. Khajana receipt ta do. La apotsi komatne lake allegation kipi ke lake kipi thap lake. Lasi ahok pera abangke longle jorje, khajana receipt ta do. Pu itum thanlo, oh, pu kadokave councillor secretary atum an do. Kadokave kethe keding an dola. Halaso ahut muthe Lai Ching Engleng abangke labangso meeting aphan, aphan nangpadodun longle. Hanghe lake, nelitum theklongle. Lasi alangli chinipin pen, thang a-knowledge avepin pen kaningje thap abangke alangli ington nangji. Lason kaningje thap pen ke alangli party aphan lake pacharvo sai pu lake. Lapen nongno non lake pilo ke, non la nongno lo ke alang pachar nang. Athema 26 July arni nelitum hadak clarification pi-etlo. Lapen o pusi kadokave nanglang pronglo. Do clip lo laso aputhak. Jongsi J.I. Kathar akehai jongsi longle jordet pulote dak circle office dam pen dak sita buhi along ta check damnon. Hadak alangli suhi di ke komatne jordet pu. Lapen khajana receipt alangli men pen khajana ketuji ta longledetji. Alam abangke. Non itum president abang avedet. Puson de Khaina Riso ta nangtum aphan athengno nangpaklang longji apotlo. Lasi Engleng asangho kehai, lapuson thang a-knowledge avepin pen rat aphan pamanghuji aphan election pitar abang chokche. Lalo. Lapen lason athaksi alangtum pulo longle kachojor akoi nangpi pu. Langdam sinang, non solar project aphan 18,000 bighas alongle APDCL company aphan kipidet ke la kachojor kalilang ma? Hadak anam pen ke-enji kalima? Komat sorkar lo eklem? 18,000 bighas. Chiri isi hini apu alam kali. Labangso 18,000 bighas la APDCL company aphan kipi, jongsi halabangso a-solar ame abang Karbi Anglong aphansi nangpilapji, ba Karbi Anglong aphan 40 ba 50% bak halaso a-revenue kelongdunji pu asonte, lata isi mesen pu itum pudun unji apotlo. Sita non ke itum longdunde. Longdun mane 4-5%. Sita apuna ke 18,000 bighas. Non ta compensation apotsi chehangjulo kente. Tangka aron ri pen, non kipiji pu angring do pen apotsi rat chehangjulo kente. Hala kinam kalilang ma, APDCL atum? Komat atum la kipi ke, hadak rong arat Borjan arat si kipi ma la APDCL aphan? Kali. Non la kachari bom sorkar atum si lake kipi. Te la kachojor kalilang ma? Compensation kopi aphan lo? Alang ta labangso a-ortho abang study lote chinipo. Lapen lapu abang ke non ingchin kiphurji amen pen Singhason along 4,500 bighas alongle. Hala kente non ta Tata company aphan kipi aphan chesik tanglo. Lake kachojor kalilang ma? Sainik School aphan 500 bighas alongle. Labangso alongle ke kachojor kalilang ma? Indirectly si lake kachojor. Dak Lahorijan adung Commando Training Center aphan more than 800 bighas ose. Bang non ahem kimlaplo, nangtum langba theklong noi. Hadak ahem chikimlaplo bang. Border adung ma pura proper tam adung. Ha? Hala dak an alongle kimi. La Commando Training Center kipi la kachojor kalilang. Hydro project amen pen longle kipi, la longle kachojor kalilang. Lasi alanglitum kachibin thau abang ke, lake netum APHLC pen kroikre. Lake netum nang disclose lo, rat ma chini nangpo, alanglitum longle kachojor. Lake akoi kipi kali, lake ahok alam, lake thekdak lo ke lake ante. Lahelo. Lapen thu, halaso press meet along, Kro sangho matan ningjelo. Amen koson le Chomang Kro bodi. Chomang Kro kehai kami ningjelo. Je, laso alongle patta kipiji lake SK Mondol, mane secretary atum pensi halaso ahut, mane patta kipiji arni ke latum pensi piji pulo. Oh, lapuson te mesen alam lake. SK Mondol department hoi pensi la patta ronlo pulote lake mesen alam kurvangthu lake. Nelitum kedamtang press meet along ta lasi keningje kente nelitum. Revenue department do, revenue department pensi laso apatta abang ke ron nangpo. Athe alanglitum revenue department a mondol atum aphan, SK atum aphan, la kadokave patta akam kepaklemji aphansi latum aphan asakuri ta kepek. Lason te mesen pusi nelitum pudun, lasonsi klem nangji pusi nelitum choningridun. Sitame nelitum karjulong ateng pulote BJP a-meeting pedosi, halaso BJP a-meeting alongsi labangso apatta abang ke keronji pu alam do. Lalo pulote kosonlo? Dak neli kedamtang press meet ahut ta ningjelo. Dak ke 70% inglong akhei atum ke APHLC aphan kekroi arat atum do. Alanglitum kosonsi la BJP amei along dun pen laso apatta chodedun hai pu. Lama ha kami melang. Athe party pulote lake bai, sitame party, komane party pensi lake organize lo pulote lake dun helo lake. Sitame revenue department pen jongsi klemlo pulote kadokave lake dunpo lake, neli methang ma dunji. Neli ta patta avelang ke. Neli mala cho-en-unji, nelitum mala cho-en-unji, kali mala. Nelitum chesik lalo patta cho-en-unji aphan. Ahok alam lake. Sa revenue department pen neli. Komane dak non la elected BJP atum kedun pen pulote lake nelitum ta chepatherak dun ingtungte. Lapen, laso lo nelitum kipudun nangtung mangal halo. Kramsa sangho, board chairman. Alangli meta ningjelo. Je, APHLC atum press meet along kaningje. Konat aso aphan longle apatta pidet na. Laso alam si alangtum kaningje pusi alangtum ningjedaklo, laso press meet along. Nangtum arjulo theklongpo. Nangtum chinilo. Ahoklo. Nelitum APHLC party pen ke lahelo ke, non-tribal aphan patta pilongle. Lasi nelitum ke chunuri le. Alangtum atumi press meet kevang kopi aphan lake? Kopi allegation nelitum aphan nangpi ke? Nelitum number one labangso press meet along kachunuri ke lahelo. Non-tribal aphan longle patta pilongle. Jongsi non-tribal aphan longle patta piji pulote labangso akam stop mun pusi nelitum Vice President Tisso sir tame kaningje. Jate jan mane longle patta pilongle lale kaningje kali. Seta non-tribal aphan patta pilongle pu alamsi alangli tame kaningje lapen nelitum jok ta kaningje. La non-tribal aphan patta pilongle pu alam kaningje ke lake kaheno dak alam lo ma? Inglong akhei aphansi patta pichot nangji pu alam kaningje ke lake kaheno dak alam lo ma? Nelitum arjumeme pu alanglitum aphan. Lasi alangtum lam kadokave phar pameme pen la APHLC party aphan thangbak be pen lapu nangkejong thap, anung nangkejo pru abangke lake Karbi Anglong arat chechak dingde. Lapen number hini abang lahelo. Halaso patta komat abangphu aphansi piji ma? Hala kipi alongle along SK Mondal atum dam pen sari hima pun dam nangji, measurement dam nangji pusi nelitum ke kachunuri dun. Lata kaheno dak alam lo ma nelitum kachunuri alam? Maramtha, ilitum matha dam sina. Non patta pipo. Alongle spot dam pen pun damde, thang measurement kuride pin pensi. Komane alongki aphan 5 bigha, komane asarthe aphan 5 bigha, komane ajirsong aphan 5 bigha pu tokdun loklok pulote, lamu nangpi kasiksak, siksak avedetji ma alangtum? Bisar alam. Alongle ke dolo, idon he. Alongle dolo. Korte bangthom dolo. Amek pen kelang ke lake, o kachiri ingkoi doji pu latum matha tahai pu. Seta amek pen kelang pen ke lake longle chiri pho doji, chiri kep doji pu lake pu ne. Lake punvek nangji. Lapen rong arat atum longle pun the. Kisuman atum ke. Lasi Mondal atum dam pensi pun dam nangji pu nelitum kehang. Nelitum kachunuri ke lake kaheno dak alam kali. Jongsi korte bangthom ta halaso patta endunpo. Itum longle do apot ko endunpo. Inut aphan chiri pho, akli aphan chiri pho, adak aphan chiri pho, akibi aphan chiri pho pipo. Pun damde pin pen. Anke mo aphi lo pulote la korte bangthom atum chiphong hidetji ma? Nelitum matha dam pemelo. Labangso patta keron pen ajok jongsi punpe pensi kipiji pulote korte angbong kachibohong akamsi klem rongpo. Korte angbong kapachikak akamsi lake klem rongpo. Korte angbong chot kali, rong rup isi angbong la kachibohong akamsi lake nangplang rong. Athe longle alam ke lake thedung ha, thedung binong. Itum arjulong lake, arloso alam ke pen longle alam ke lake chere ne komarli. Alam ta ahok ke lake. Tok loklok pu thang measurement kuri pin pen. Anke non along ke mutum kiri side lo. Anuttin tovar akung si charai pu, anke akleng apot ne tovar akung si doi. Akibi tang bone tovar akung si doji, adak bang apot ne lapu doi pu. Ai laso hima kave ke chithi toran si. Ha? La chiphong hidetji ma? Lake, lasi laso alam si nelitum kipu. Kemesenji aphan, kechoklimji aphan, patta along aling ta ingsamjinji aphan. Alanglitum SK Mondal atum dam pen kadokave pun pidamvet, pun pidamvet, pathakvet, vetvetlo pensi patta kipilo pulote nelitum APHLC party pen kurvangthu mesen alam. Nelitum kadokave ta lake cherap turun. Endunpo lake. Seta spot damde pen thang verification kali pin pensi patta keronji pu lake, lake duplicate patta pusi hok nangkok. Lasi Karbi Anglong arat patta ke-enji atum anta nangtum mungthi pemeno. Neli jok ta labangso aningkan ke pudam pulote patta kelongdunlo, kelongdun. Sojong Mondal atum vang pen bang measurement nangkuridun. Nangkuridun pensi neliphan patta nangpilo. Lake neli ta asapso thekthedet seta longle alam ke asapso chini. Pen Karbi Anglong arat chini lake. Lasi nelitum kachunri halo seta lahelo press meet along ta, kedamtang press meet along ta. Longle piji pulote spot dam pen pun dam nangji. Laso alam keningje ke lake kaheno dak alam kali. Lapen alanglitum ta laso alam aputhak ke nangko-oppose dunji ba itum aphan lamvoi nangkipiji pu alam kali kente. Alangtum ningjever kente. Kopine kechokche ason do pulote suggestion nangpidun tame, ba lamthe nangpaklangdun tame pu alanglitum ta ningjebom kente. Laso alam aputhak si nelitum ta alangtum kipudun ba kachunridun. Lasi number one abangke longle piji pulote inglong kheng pinangji, number two abangke kipi adim alongle measurement kuri pamesi pinangji. Jongsi labangso alam ta la non BJP atum kaheno pusi kematha pulote lake chininedetlo. Lake chininedetlo. Lalo alam nangke. Lapen ilitum alangtum ningje thulo. Engleng sangho akai ningje thulo. Di. La APHLC a-party atum ke, mane koson kipi ho. Party angbong ning isi ave pu. Oh, ning isi ave pu. Konat pen theklong ta ning isi kave ne. Di. Mantune, mantune ke hem isi ke lake. Oh, koson kipi ho. Hemtun amihing pu ke dolo lake. Ahok pen ke chipu pisai pisui ke lahai kedo pu. Pinangso ta ahok pen ke chibongde ti ke di. Korte angbong ahok pen chibongde ti ke di. Tela korte angbong ahok pen lam do pisai pisui la kachekak dakji aphan ma. Pinangso ahok pen lam do pisai pisui la kachekak dakji aphan ma. Di, ahok pen kedo pu. Sitame alangli abang ke party angbong ning isi ave. Sita ning isi kave nai ke non BJP along. Ning thekdunlo. Langdam pulote kedamtang MP abarim, MP barim Horen Sing Bey ke hai, non along public meeting along, BJP meeting along klangdun ma, klangdunde. Nelitum karjulong ateng pulote alangli aning ke-oilok pusi karjulong. Ho. Lason athaksi dolang, langdam pulote. Dak BJP abarim lo, Roton Teron. BJP ke abarim lo ke, alangli sita kevan lo Karbi Anglong langdam pulote. Pini arni Roton Teron lake hai BJP party along dun ma. Resign lo. Chi-resign lo, chi-resign lo beri. Ho? Lason athaksi dopik lang. Dopik lang lason athaksi dolang. Lahai le pudam pulo tangte. Lasi alangli thangbak pen nelitum election ke pithap kan ke lake ington melo, Engleng sangho ke hai. Lasi nanglitum nangli politics along sundun pusita rat akimi aphan si klem nangji. Rat akimi methang jongjong ale aphan ne bill chepalongdunji aphan pura thangbak be alam ningje thap de. Ne bill chepalongdunji pura J I Kathar aphan putot pusit lo pulote ne bill longdunji puke lake CM akehai ta nangpipe bon. J I Kathar aphan keputot pen loksi nangli bill chepalongji puke lake CM akehai ta kroikre. Athe CM akehai ta lata bang chini mati di monit pen ke alangli pini CM ke ajat pen. Lasi la nelitum chini, la penang an BJP a-workers atum. La J I Kathar along ko-an ma kangton thek, ko-an ma kepu thek, ko-an ma sorsa theklo pulote, bill longdunpo pusi chitin. Sita long vangve ke nonta. Ko-an si kepupe lang social media along di. Latum bill long vangve ke ente. Nelitum karjulong ateng pulote, nelitum APHLC a-workers along hotel hotel. Top nang thapi thap ta chang nang do. Ha? Nelitum chini ke lahai, muthe lahai kepu therak, tang therak dui. Oh, lasi la bill kechepalongdun aphan pura thangbak be APHLC a-party election vantap re. Lapen ke J I Kathar akehai aphan kepu thap lapen ke nangtum ingtonnon lake bill longlelo. Akaprek mesen akam klem bill longdunji bahai mene. Labang chini. Sitame ahok pen alam abang ke laso sorkar abang ke lake bill kipi asorkar kali, salary kipi asorkar kali, pen ke pachingthur asorkar kali lake. Ulta lake, poriborton kali lake. De lake, khali borton cheplang de. Ahok alam lake. Pini langdamde. Ningkan 11 BJP sorkar nangcharlo pen Karbi Anglong konat kopi ahin lo kachingthur do ke. Di, itum thekdam longji. Asontin akam keklem ta, mane adharua. Patangte, choklimle. Elong atovar le bonai ta ningkan isi de girulo. Elong le adim le kopine selam ta kahinolo, lasonsi itum thekdam long. Pini, itum thekdam long. Ne ning vanglelo. Pedap het inut abangphu neliphan chingkilo. Venture teacher atum. Salary kelongle sungpik hangjanglo. Laso alam nang nang-ipil pitha pusi neliphan nangchun. Jinso mi alangli nangkethan ta mane aning duk pensi nangchethan. 2022 ahut salary pilo. Ningkan ko-an ne salary pipedetlo. Ningkan isi angbong o pipedetlo. Ningkan isi angbong pipedet pen apot chiklo yang salary ke latum than pelo do kipi ahut abangke. 12,000 plus. Lapen puthot 2023 aningkan ko ningkan hini apa, ningkan kali, 21 lo. 21 aningkan abangke ningkan isi gov check lo, 22 aningkan pilo, ningkan isi salary. Ningkan isi salary angbong pen 1 month abangke salary than bonglo. Ako 22 and 23 la ningkan hini pidetlo, 24 month lo, 24 month lo, ako chiklo jonni salary than bonglo. Lalo pulote lahai tangka komat lo kecho. La corruption kalilang ma. Ako non ta pipe la, non pipelo, non ta pipelo, chiklo jon ko-an aphan salary than kangthan pone. Bang ko-an ne osomar aphan lo kethan kedo. Halaso tangka si kachothan do pulote lake kopi dolang. Akaprek kam kopilo keklem theklang ke. La corruption kalilang ma. Ha? Akaprek corruption ke mo apor ale tentum peklang. Hala ke heavy lo kemali. Ahok alam. Lasi laso sorkar ke lake kesorsa pu alam kalilo, bill kipi asorkar kali, salary apor ateng pen kipi asorkar kali, pen inglong akhei aphan kepareng nangpo asorkar kali lake. Si rat ta chini melo. Lasi labangso along klam ke-appeal kangtung rat aphan. Last. Neli ahin pen ke-appeal kangtung ke. Laso patta mema hinuma nangtum methang le ingsai dam. Vangve pensi pun nangpun pe pin kachodengdun pu apatta pute nangtum methang male ingsai dam. Seta nelitum ahin clear lo, nangtum mondol aphan arju tame, lake ahok apatta kali lo. Ahok alam lo. Lasi la-anchot lo, nangtum pen kopine karju nangji ason do pute arju tame. Oh, nangthang, thang de. Apu, nangli pen. Ha? Nangli pen. Nangli pen. Tokon. Nanglitum aphan la asai ningkan klem kelang pensi nanglitum aphan kejongdun kecheng mo. Asai langtha he pusi nanglitum aphan isi alamthe kaningje dun leng sang lasi. Oh. Alangliphan kopisi ko. Asai klemkle komatsi nangkejongdun pu. Nelitum kejongdun kali. Nelitum kachiningri dun soni alam. Patta piji pulote inglong akhei aphansi pinangji, la kachiningri ke kaheno kali kali. La kejongdun kali kali. Ante jongsi la kachiningri dun alam ta nangkejongdun pu matha pulote la kopisi pulang ma alangliphan. Lapen number 2 abang ke apatta piji pulote komat aphansi piji ma, halaso patta alongle abang dam pen measurement dam nangji, sari hema pun dam nangji. Pun pensi pinangji pu alam ke kaheno kali kente. Oh, alangtum kaningje ateng lo, konane kechokche ason do pute nangpakeng dun tame, nangthang dun tame pu kente. Halaso alam atengsi nelitum kaningjelo. Lason lote mesen, lasi lason lo pute dak mane Diphu LA ke mentu tong piji pune. Halaso arni jongsi nangpun pen neli hem longle do pusi, nangpun pensi longle nangpi pute nelitum chok endun pu lake. Oh, nathai non ateng pute theklongle kepun nangke, lake ahok klang dak lake. La-anchot lo. La BJP meeting alongsi laso pini kepiji pute lake BJP. KSO ke dunde. Oh, lata isi alam kalang lo. Lapen BJP a-meeting along de, BJP a-meeting alongsi labangso form ronji pulote matha. De, BJP MAC atum nangkekiche aso pusi nang laso patta ke-en longle pu hai ma latum. Nangke inglong aso pusi nang long de ho pu thakdak atum haiji ma. Haihe. Athe latum kiche aso a-vote pensi latum kechepahai kente. Alangtum ke reject lo pute kejut lo alangtum ke. Oh, lasi alangtum abang ke ne jutkok na, ne inghoi avedet na pu kamatha pensi latum ke kam keklem. Seta APHLC party ke la kali. Netum inghoi do do ave. Seta nelitum ke inglong akhei rengvek nangji, Sixth Schedule ingtangvek nangji pusi nelitum ke klardak pen thanlo. Lasi nelitum sorkar vangvelang. Jongsi Arnam kanghon kevangji arni jongsi nelitum sorkar J I Kathar kehai jongsi nanghaidunlo pulote nelitum ke prekjek pensi kam klemji. La Karbi Anglong arat lake, lake chinilo ke, than de nanglo. Lasi non vangbomlo nelitum. Nelitum along vangbomlo rat ta. Lake ahok alam.